CCN channel in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 hniang ni 19 thawng chimnak kan ngei lai. Dimosu Phayu Supi Thawngsu lampi cung kahdohnak ah sac ralkap 71 an thi timi thawng tel in thawngpang dangdang chimnak kan ngei lai. Kaya ramkulh Dimosu Phayu Supi Thawngsu lampi cung kahdohnak ah sac ralkap 71 an thi i hriamnam tam taktak an lak. Tualchung hriamtlai ṭangṭi phu chungin ralkap pathum an nunnak a liam ve tiah Dimosu PDF 1102 nih nihin hniang ni 19 ni ah cathanh a chuah. Dimosu Phayu Supi Thawngsu lampi zul in hniang ni hnih thawk in rallam sialtu sac ralkap Ṭammah Nganga kuttang ralkap hna le Karenni ralkap ṭangṭi phu kar hniang ni 14 tiang zarhhnih chung kahdohnak fak a chuak. Hniang ni hra in ni 12 tiang Yuatit khua le Ṭhitoku khua ah kahdohnak a fak i tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna ruangah Khalaya Ṭitṭin Hnit in sac ralkap 45, Khalaya tung in commander le second commander telh in ralkap 26 an thi. Meithal hme zun 15, hriamngan zun khat telh in a dangdang ziankuan le thilri zong an lak. Sac nih raltuknak vanlawng in Thitoku khua biakinn pakhat cu hniang ni 12 ni ah bomb a thlak caah biakinn cu a rawk. Kahdohnak chung ahhin KA lei in ralkap pakhat, KNDF lei in ralkap pahnih nih ram caah an nunnak an pek tiah theih a si. 2023 Chiapa ni 24 ni ah AC Dama YouTube channel le TikTok ah a hung langmi Ba Hma Hmyo Limh Ba Neh timi muicawl ah lemcang a ṭuantu kum 12 ngakchia nu telh in minung 14 cu kan tlaih hna tiah sac nih cathanh an chuah. An tlaih hnanak a ruang hi Ba Hma Hmyo Limh Ba Neh timi muicawl nih biaknak lei a hnorsuan. Bohdah biaknak le phungki hna neknak biafang aa tel. Bohdah biaknak nih a ngeihmi phung le hram nan hnorsuan ti ruangah an tlaih hna hi a si. ချမ်းသာကြမလို့ချမ်းသာပြီးသားလေစင်ကြယ်စိတ်ရှိဖို့ပဲလိုပါလေမဟုတ်ဘူးလား Tlaih a tongmi hna chimnak ah Ba Hmah Mahmyo Limh Ba nih muicawl chung i lemcang a ṭuanmi hna nih an chimmi biafang dihlak hi hi muicawl a chuahtu Switzerland rammi Didier Nussbaumer pumpak nih a ṭialmi lawngte an si tiah sac nih an langhter. Lemcang a ṭuantu hna hi bohdah biaknak a zummi an si ko bu ah an umtu hoiher, an biachimmi nih bohdah biaknak a zummi nih an upat ngaingaimi hna phungki pawl min an chiatter hna. Cun a zohtu chungin bohdah biaknak a zummi hna zong hnahnawhnak an pek hna caah phungning tein dantatnak pek an si lai tiah an langhter nain တန်ဃာတော်တွေကိုလုံးဝလေးစားပါတယ်ဒါပေမဲ့အခုခေတ်ရဟန်းအစစ်တွေမရှိတော့ဘူးတယောက်ဆောင်လေးကြီးပဲမြောက်တကောင်ကတင်ငန်းဝေးတယ်ဆိုရင်ကြည်ကြုံပါလားပြော Muicawl zoh tikah sac ralkap a ṭanhtu phungki hna an ziaza le an sining a langhnak muicawl tu a si tiah theih a si. Chin ramkulh Matupi peng Calṭhawng khuami Saya Ngan Ngan cu a luancia Chiapa ni 31 zan ah CDF Zotung nih an tukvelh ruangah hliamhma fak a tuar i siithlopbul dingin Rengkun tiang a phan. Saya Ngan Ngan tukvelhnak kong he pehtlai in CDF Zotung nih nizan hniang ni 18 ni ah fianternak cathanh an chuah. Sac ralkap le a ṭanhtu hna cu CDF Zotung le ṭangṭi phu hna nih kan ngeihmi hriamnam hmang in kan doh. Cu bantuk in mipi zong nih an si khawh tawk cio in sac ralkap cu an doh ve hna. Cozah rianṭuantu hna nih lungtho tein an rian chuahtak in CDM cu an tuah ve. Cu lioah Zotung ram chung Calṭhawng khuami U Phua Ṭin Saya Ngan Ngan nih dohthlennak tha a dernak ding caah thil tuah aa zuam i dohthlennak he aa ralkahmi rian a ṭuan. Mipi nih an thimmi hna khuabawi le chungtel hna nih khua ṭhanchonak an tuahmi thil ah hnahnawhnak a kan pek tiah CDF Zotung Battalion pakhat sinah report an pek i Chiapa ni 31 ni ah Saya Ngan Ngan cu sakhan ah kalpi in biahalnak an tuah tiah CDF Zotung nih an langhter. Biahalnak an tuah lio ahhin sualnak a tuahmi cu hmuh a si. Cu hnu ah hi hnu hmailei sualnak ka tuah ti lai lo tiin biakamnak min an thutter hnu ah an thlah ṭhan. Atu thil cangmi kongah CDF Zotung Battalion in ṭuanvo ngeitu nih CDF Zotung Headquarter ah thawngthanhnak zeihmanh a tuah lo ruang le dantatnak a pek tik zongah CDF Zotung nih kan ngeihmi phungleng tiang mipi cungah kut a thlak ruangah CDF Zotung Central Committee nih upadi ningin dantatnak kan pek cang. Mipi nih hramhram uknak a latu sac kan dohmi hi an ci a mih tiang thazaang chuah in i tel ding le dohthlennak tha a derhanak le dohthlennak ca cawlcanghnak ah lungrualnak a hnorsuangtu thil hrial ding in CDF Zotung nih an langhter chih. 2023 hniang ni 17 ni ah Malaysia ram Lilingkaw ramkulh um lampi pakhat cungah vanlawng hme pakhat a tla i vanlawng aa citmi minung pariat le lamcung a kalmi minung pahnih an nunnak a liam tiah kan theih. Vanlawng hi lampi cung a tlak ruangah minung pahra an nunnak a liam. Mawṭaw aa citmi pakhat, cycle aa citmi pakhat le vanlawng aa citmi pariat an dihlak pahra an nunnak a liam tiah palik bawi Muhammad nih a chim. Beechcraft 390 vanlawng hme pakhat cu Shah Alam khuapi pawng Elmina khuapi ah a tla i a kangh hi a si. Vanlawng a tlak lio i meizik le meikhu a chuakmi hna cu Twitter cahmai ah video in an hun thlah. Vanlawng tlak lio i a thimi chungah hin Pahan ramkulh Hluttaw palai cu Hari Haron zong aa tel. Vanlawng hme aa citmi hna hi khualtlawngmi paruk le vanlawng mawngtu pahnih an si. Mah vanlawng hi Malaysia ram chaklei rilikam dinhnak Langkawi cun in Kuala Lumpur khuapi vanlawng bual lei a zuan lio ah a tlak hi a si tiah khualtlawnnak lei nawlngeitu bawi Nurasman Mahmud nih a chim. Hi vanlawng hme a tlaknak a ruang cu nawlngeitu hna nih hlathlainak an tuah cuahmah lio a si tiah theih a si. CCN zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.